Government institution. Nang Bihari tumhan mangke langlong ke patulong nila. Lakali non bangke lasto bang PGR long itu government institution penithan bangke irrigation office lapen gangon badi center lapen schools amkha dak do palahe bangke itu mendapen terek ponpo kursi pinie bangke cerai lo ete non bangke hoda bangke hola dak la 339 writ petitioner atum phanke lake principal secretary eviction order report dadak suspend ya tamasi latumhan ke thali une dalo lasipat bakhe bangke oko notice piya phan PGR notice le belek pipo lapen PGR notice ta belek pipo lake dongkam revenue circle lapen ke dak colony revenue circle pensi pipo dikon ke nikona farman dosar la apor ke pikela laino lanon 15 days ang bong na tum dak pen terek no the dak 18 2 ateng pen rules hai rules 18 2 ateng pen lake itum 15 days support feedback nahi thore salong ke do tumban ke lake 30 days pinagi seta la PGR VGR ba government land la government hedi la government along le along kacharai tumban ke lake 15 days angbong si la tum cheterek na istilah pula nini sama kan la Facebook ni long ke klang la so PGR pe ne la so alo ke ne ke klang apang la khadna ke pi alo ke ne khada pala lahai ke non ke court asi submit hoithe moi ta than lo ke tum government pen ki PG a documents ke la ke affidavit ban ke government pen ki PG la so affidavit along a documents lo amkha ban ke la ke duplicate pilong nei xerox pilong nei lahai ke pura authentic nang ji la pen ke ekdom counter sign do nai ji la pen si pilong ji bope ke bhari crime lo hitum si chingnang pala tane pine ke ekdom positive lo la positive